Hej folkens, i dag vil jeg vise noget, som jeg synes var rimelig sejt, og det kan være, at I ikke synes, det var rimelig sejt, men jeg synes, det var rimelig sejt, fordi jeg gennemførte denne bane, som hedder, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men ja, se, jeg sætter bare noget musik på, og så er det det der. Jeg spoler den lige lidt faster op, ja. Far! Jeg sidder faktisk lige oppe på YouTube. Keep it going, you never know when somebody's gonna throw a couple dollars. Got a pocket full of $100 bills, ludicrous, Mr. Make a woman holler. And every night on the floor, putting on a show. Everybody in the club, there's a little something you should know. Look at her go on the dance floor. She's amazing on the dance floor. When she moves, girl, I want more. Keep it going, girl, like I gotta know. You got me saying, little bad girl, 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 little bad girl. Det var det. Ja, det synes jeg var noget sejt. Jeg gennemførte den med 118 sekunder. Det var lidt for meget. Men ja, see you soon.